Hepinize geceler vakit bugün kardeşim School oynayacağız. Hadi başlayalım. Parça mıdır? Parça. Parça. Beni itiraz etme aşkım. Bak biraz uzaklaşmasın neymiş. Kırma beni lütfen. Lütfen. Farklı bir konuşma yaparız. Ay kız. Beni göndermek istiyor. O nasıl söz hayatım? Hiç olur mu öyle şey? Ben sadece senin iyiliğin için biraz araştırma yaptım. İyilikleri istemiyorum. Hatta sizinle istemiyorum. Sakin ol. Saygılı ol biraz. Beni göndermek istiyor. O yüzden böyle yapıyor. Onur Bey, iyi misiniz? İyiyim. Bir şey yok. Aha, bak. Ücretsiz yolculuğa basıyoruz. Aha. Siz de oraya basıyorsunuz. Ne polisi? Görürsem aramam için bu kartı verdim. Ne yapacağız şimdi? Şöyle yapacağız Kamil Efendi. Sen ver o kartı bana. Üzülme. Başka insanlara kötülük verirsen suçun değil. Sen o kadar iyisin ki. Başka insanlara birden Herhangi bir otobüs fiyatları satın alırken bonus dersler aç. Dersler aç. Hayır baba. Sen suçun değil. Ben de tahmin edemezdim ne kadar kötü olduğunu. Hem herkes her şekilde gördü. Çok geç. Çok korkunç. Benim canım umurumda değil. Ama iyi sana bir şey söyleyeyim. Çok şükür ikiniz de yanımdasınız. Evimizdeyiz. Baba, kendini suçlamaktan vazgeç. Hem bizi kimse zarar veremezdi. Sen iyisin bu kadar kötü. Beni sen yaptın baba. Senin elinde mi? Canım. Arada bir benim sözü dinlemek lazım işte. Oha. Sibel, gidecek bir yerim yok. Buraya geldiğini gören kimse olmadı değil mi? Hayır. Arabayı ne yaptın o zaman? Bir sokak aşağıda bir ekip var mı? Öyle bıraktım. Sibel, bak her yerde polis seni arıyor. Ortalıklarda dolaşmaman lazım. Kızım başımızı belaya sokacaksın ya. Merak etme, fazla kalacak değilim. Biraz kafa toparlayacak bir yere ihtiyacım var. Senin kafandan ne geçiyor? Beni işe yapacaksın. Tabii. Ay Melek. Ben dedim sana. Dedim. Çok yakıştı kızım. Dön bakayım dön. Şöyle. Maşallah. Maşallah. Gerçekten mi? Hem de nasıl? Oh. Bana bak. Adamda da ne göz varmış. Allah'ım dön bakayım dön. Ne bir kokluk, ne bir bolluk. Vallahi Melek, vallahi tam üstüne göre. Ah, yapıyor ben de anlamadım. O iş. Ben giremiyorum ki şurada. Şşt, bana bak. Boş ver sen onu boş ver. Sen şimdi çık mahalleye. Bizim fesatların yüzüne
Bir bak böyle ayna niyetine. O zaman görürsün güzel miymiş değil mi? Maşallah. Ayna mı? Ay. Vallahi adam hayret yani nasıl bilmiş de aldı hepsini görmüş. O yaman güvenleri nasıl patır kütür buldu arabaya. Ama istediği kadar uğraşsın. Süremedik çocuk. Bağırlarından beri süremedik. Ne oradan ne oradan bak söylüyor. Vallahi dayı. O yazıyı değil de seni bu alemden sileceğim. Ki? Ulan senin giriyorsun bu halimden sıcak adam bağlısından doğmadan ayıplayın yani. Forma aldığından var ya böyle bir beklerimi gülerim ki yani. Bundan sonra sadece belgesel kanallarında izlersin yani. Böyle resim Kenan Mahmut'tan falan da sağ ol. Ne demek bu ya? Abla hadi yakın abla. Bak doktor böyle beklemez bizim gibi işler. Bir bağırma. Geldim. Ne? Çok güzel olmuşsun. Yani ablamın güzelliği kurtarıyor ya. Yoksa elbisede çok bir numara yok yani. O sırık biraz zevksiz bir şey. Zaten pek gözümde tutmamıştı yani. Yani vallahi ben adamı yüzünden tanıdım. Bence iyi adam. Melek? Nereye böyle? Doktora gidiyoruz kontrole. Hadi hayırlı haberler inşallah. Sağ ol sağ ol. Günaydın. Gelsin. Hadi yapalım. Hadi günaydın Perihan, Çiğdem. Melek, bunlar yeni mi? Ne güzel kıyafetler. Sorma Perihan, anlatmasın. Böyle eridi gibi olmuş, alışık da değilim. Çok yakışmış, çok güzel olmuşsun. Gitmediniz bile ayol. Geç kalıyorsunuz. Hadi çabuk olun. Tamam tamam çıkıyorum. Hadi Çiğdem. Okula gönderelim tamam. Annem hadi. Allah seni açıklığı versin. Hadi bakalım. Çiğdem. Güzel güzel gidiyor. Hadi gidersin. Hadi ama Osman yani bana hep acele ettiriyor. Hala da anlamıyorsun. Allah Allah ya. Bir saat evden çıkamıyorsun. Sen kapının önünde lak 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 koy koy yaparsan şimdi o da ben geç kaldırdım yani. Hadi. Hadi her şey bir şeye lazım. Evet. Osman Kurey'e saygılar sunar. Buyurun. İnşallah çalışacak yani. İyiydi. Olanları biliyorsunuz herhalde. Bugüne kadar başımıza gelen bütün kötülüklerin arkasında biliyoruz. Geceden beri haberlerde Bakalım şu an kaçak. Dışarılarda bir yer. Ve şimdi her zamankinden daha tehlikeli. Bu sebeple özellikle güvenlik konusu her zamankinden daha önemli. Herkes gözünü Evet arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. kapatıyor.